Nyob zoo nawb, hnub no kuv yuav coj peb sawv daws mus saib ib tsev neeg nyob ntawm no, nkawd nyob twj cuab rau ntawm no. Ntawm no kuj yog ib qho uas deb zej zog tsawv lawm, yog li kuv thiaj coj peb sawv daws mus saib seb nkawd ib niam txiv los yog tias nkawd tsev neeg no nyob li cas noj li cas. Tab tom lawv tsev neeg tseem nyob rau hauv vaj hauv tsev, yog li kuv mam li mus nug seb lawv ho muaj pes tsawg leej. Nyob zoo os. Es no neb yog, koj yog tus niam dab tsi ne? No yog koj tus me tub thiab me ntxhais los? Koj muaj tag nrho pes tsawg leej me nyuam? Tam sim no koj tus txiv ne nws ho pais dab tsi lawm los yog neb tseem nyob ua ke os? Es yog li tus mos mos ntawm koj twb muaj pes tsawg hli lawm? Yog li ntawd es neb ne hauv neb vaj neb tsev thov thaij me me rau lawv sawv daws saib. Neb lub tsev mov thiab tsev ua noj ua haus ces yeej yog tib qho no xwb puas yog? No yog hauv nkawd lub vaj lub tsev. Tim no yog nkawd lub chav txaj, ho nram no yog nkawd cov khoom siv thiab nkawd cov khaub ncaws hnav nyob rau nram no. Ntawm no yog nkawd lub qhov cub ua zaub mov noj. Yog li ne, neb twb los nyob ntawm no tau ho ntev lawm? Yog li neb ho los rau qhov twg los nyob rau ntawm no? Yog li ntawd ne, neb nyob ntawm no ne, neb ho khwv noj khwv haus li cas xwb os? Puas yog? Kav liam mas lam khwv li cas noj li cas li ntawd. Yog li ne, ib xyoos ne neb ho khwv tau li cas thiab neb ho puas txom nyem yam puav li cas thiab os? Yeej txom nyem mas rau qhov me nyuam los txawm me thiab ua ib xyoo no ces tsuas ib leeg tus txiv ua ntau ces tsuas tau 20 tawm hnab nplej xwb os. Puas yog ntawd ne, nyiaj siv tej neb ho puas txom nyem thiab os? Nyiaj siv ces yeej txom nyem tsis muaj li thiab. Ib xyoo ne neb ho khwv tau li cas xwb? Ib xyoo ib leeg ces tsuas tau li ib ob lab no li ntawd xwb. Li ntawd los yeej muaj kev sov siab lawm os. Yog li neb ho puas muaj qaib muaj npua tej thiab neb ho tam sim no neb ho txom nyem tshaj plaws yog yam twg os? Txom nyem ces qaib npua los tsis muaj, no nyiaj txiag los yeej tsis muaj li os. Ntawd ces txhais tau hais tias tam sim no nkawd yeej tseem nyuam qhuav los nyob tshiab, nkawd tseem tsis tau npaj laib dab tsi li. Yog li ces ua tsaug ntau ntau, ua tsaug rau lub sij hawm na. Es no ua tsaug yog hais tias no neb ho xav tau kev pab dab tsi los no ho hais es mam li pab neb os.